Руччабазда кӀал кквезе 15 сон баралдасайищ тӀалъулеб яги хӀайз бихьаралдасайищил? Балугълъи чӀужугӀаданалъе бихьиназе батӀалъи гьечӀо, балугълъи буго лъабго къагӀидаялда. Цинги хӀайз бачӀин чӀужугӀаданалъе тӀоцебесеб балугълъиялъул гӀаламат буго. ХӀайз бачӀанищ, гьей уже балугълъана. ХӀайз бачӀинчӀониги, 15 сон банищ, гьей балугълъана. Бихьинчиясулги, цинги мани бачӀанищ, макьилъ букӀа, къватӀиб букӀа, гьев балугълъана. БачӀинчӀищ, 15 сон бараб мехалъ гьев балугълъана. БачӀинчӀони, бачӀани балугълъана. Саназдалъун балугълъиги, санал ралелде цебе, цинги жий чорхол гӀей, барщи ккола чӀужугӀаданалъе хӀайз бачӀин, бихьинчиясе мани бачӀин. Гьеб барщиялъул гӀаламат буго гьебали балугълъи. Гьелдаса нахъе гьес шаргӀалъул гӀамалал гьесда парзлъула, тӀалъула. КӀал кквейги, кин кӀал кквейги, как базеги, жеги рукъалде ине. Росасе ине гьебали гьелъул барщи. Гьеб бакӀалда рукъалде ине кколей гӀадан йиго ясги, чӀужуячин кколей чи вуго васги, нилъехъго хӀисаб гьабе, гьел рарщун хадур нилъеца чан дуниялалъул проблемаби, минабазул бицун, цинги цӀалабазул бицун, хӀалтӀабазул бицун, гӀарцазул бицун, цинги ясалги рукъалде кьоларел, васазе чӀужуги ячунарел, гьеб мехалъ щун хадуб, эбел-инсул тадбир гӀадлу гьечӀолъи сабаблъун, рукъалде кьечӀого яс тун, элъул ккараб мунагьалъулъ эбел-эмен гӀахьаллъула, чӀужу ячинчӀого васги тун, барщун хадуб, балугълъун хадуб, гьесдасан ккараб мунагь-гӀайибаздалъун эбел-эмен гӀахьаллъула. Гьелъул ургъел гьабизе ккола.